Ирон академион театры ацыд сӕрмагонд пресс-конференци дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ӕргом ныхасы фӕлгӕты театры разамынд скодта 2012 азӕн хатдзӕгтӕ, радзырдтой фидӕны премьерӕты тыххӕй. Ӕрдзырдтой театры ногдзинӕдтыл. Афтӕ, 87-ӕм театралон сезоны райдианӕй абоны онг равдыстой ӕртӕ ног спектаклы. Се хсӕн спектакль «Сей человек» ӕмӕ «Демон», уымӕй уӕлдай «Большие гастроли» фӕлгӕты сӕ къухы бафтыд Саранскмӕ дӕр ацӕуын. Ис сӕм фидӕнмӕ хъуыдытӕ дӕр. Афтӕ декабрмӕ цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн спектакль «Золушка» ирон ӕвзагыл. Ратӕлмац ӕй кодта Цӕриаты Валерий. Шекспиры ӕнӕмӕлгӕ классикӕ дӕр уӕдӕ театрӕн у зынаргъ. Февралмӕ цӕттӕ кӕнынц спектакль «Король Лир». Культурон хъӕппӕристы президентон гранты фӕрцы фӕнд кӕнынц Ильф ӕмӕ Петровы роман «Двенадцать стульев»-мӕ гӕсгӕ мюзикл бацӕттӕ кӕнын. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы, мартъийы мӕйы театры сценӕйыл равдисдзысты ирон классикӕйы ирд уацмыстӕй иу «Челе». Ацы уацмыс ис ахуырадон программӕйы. Театры гӕнӕнтӕ парахат кӕнынц. Ныр спектакльмӕ билеттӕ балхӕнӕн ис электрон хуызы. Тагъд рӕстӕджы та фӕзындзӕн мобилон уӕлӕфтуан. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуты цӕрӕг скъоладзаутӕн спектакльтӕм ӕрбацӕуыны хъуыддаг фӕрогдӕр кодтой. Нами было принято такое решение, что опять-таки школьники, которые там 8, 9, 10, 11 класс, чтобы мы их привозили сюда. У нас есть свой транспорт, который он, на каждый спектакль. Мы детей, которые бы никогда, пока не закончив школу, и сами бы не пришли в театр, не посмотрели бы такие большие спектакли, как «Фатима», «Ричард Третий», там, «Палату номер 6» или «Ромео и Джульетта». Они бы их не посмотрели, потому что у нас нет возможности их туда вывозить, там нет возможности показать. Потом они сейчас приезжают сюда, и они здесь смотрят, у них, я точно знаю, что после того, как они поступят в университет и переедут уже в большой город, скажем про наш большой город, они будут знать, что есть такой репертуар, есть такой театр. Ногдзинӕдты театры агъуыстыты дӕр фӕзынд дзы чысыл сценӕ. Ныридӕгӕн кусы йӕ фӕрцы репертуар фӕпарахатдӕр. Тагъд рӕстӕджы дзы хъуамӕ сӕвӕрой спектакль «Маленький принц». Ноджы ма дзы театры вестибюлы фӕзындзӕн театралон кафе. Спектаклы размӕ ӕмӕ антракты рӕстӕг дзы уыдзӕн цай бацымӕн. Зӕлдзӕн дзы музыкӕ. Уӕдӕ ацы фӕзуатыл литературон изӕртӕ дӕр араздзысты. Очень хорошее дело создать при нашем Осетинском театре театральное кафе. Несколько раз была попытка запустить буфет, вот знаменитый буфет, который находится в подвальном помещении у нас здесь. Но, к сожалению, формат того буфета и те условия, которые там сейчас есть, они устарели.